Rombongan-rombongannya empuan bawa bekal gede on. Lumayan buat mangsa. Tolong, tolong. Wah, kayaknya ada telepon nih. Halo Pak Polisi, Apa yang bisa saya bantu? di sini ada perampokan, tas saya dijamret. Oh, wilayah mana? Saya ada di Rawadoko. Dan berapa orang pelakunya? Halo Pak, pelakunya ada dua orang. Terima kasih ya Pak, kalau bisa segera cepat. Siap, akan saya segera laksanakan. Wah, Rawa Dokong. Wah, pasti gerombolan si Jaro. Wah, bikin ulah lagi, bikin ulah lagi. Bos, ini kita lihat bawa apa nih bos. Bos, kok diem aja? Nih lihat kita bawa apa. Goblok lo. Apa lo nggak tahu polisi sedang mencari-cari kita? Setelah kita menjamret di wilayah kota, Bos, kita kalau nggak kayak gini mau makan dari mana? Dan kita pun nggak bisa happy-happy. Cuma masalahnya kita udah buron. Masalah lu ngejamret lagi. Lu goblok amat. Gua harap lu kalau bisa jangan ngejamret lagi. Soalnya polisi udah mencium kita. Ini lagi cabut. Mbak, Mbak, kemana ini aki-aki? Pantesan aja sepi, biasanya mah lagi ngobrol kayak di luar. Nasib begini amat ini. Gua kalau nambah kaya di rumah, sama aja bohong. Nggak bisa beli ini, beli ono. Aduh, pegel hidup. Kemarin gua ngeliat temen gua kerja di kota. Pakai emas segede-gede bagong. Pulang dari kota, mukanya glowing-glowing. Gua pengen kerja di kota, tapi takut bapak nggak ngasihin. Gua kalau begini aja, boro-boro menyenangin orang tua. Buat diri gua aja kebelangsang. Assalamualaikum. Salam. Kebapakin bapak apa di kebun? Kadang-kadang bawain nasi mah. Boro-boro bawain nasi, Mbak. Berasa yang kagak gablek. Ya, makanya doain baba biar di kebun ada hasilnya. Ini lu tumbenan amat, muka lu merengi ayah. Biasanya kan lu bikin bapak kopi. Iya, Mbak. Itu pengen kerja di kota. Neng, bapak ngapain? Bukannya udah ngasihin, lu kerja di kota. Lu tahu sendiri. Bapak aja nggak pernah ke kota, nggak tahu kota kayak gimana. Ya ini, Mbak. Ada teman-teman aja pada kerja di kota. Bisa beli ini, beli ono. Emas sepada bereret. Ica mah boro-boro, Mbak. Kayak gitu. Udah mukanya pada kinclong-kinclong. Udah neng lah, daripada lu ngecaprak kagak karuan. Mendingan no, lu bawain kayu no di kebun. Masih ada separuh lagi. Mau istirahat dulu lah, ya di dalam. Iya, Pak. Ica bawain kayu ke kebun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, bapak mah bukannya kagak mau ngasihin lu kerja di kota. Bapak mah kasihan aja kalau lu kerja di kota, ya namanya bapak mah kalau nggak anak senang mah atau bapak juga senang, atau kalau buat ngizinin lu kerja di kota mah udah, ntar dulu dah, nunggu istirahat dulu dah dalam dah. Jaro kaburnya. Gua gagal lagi nangkap si Jaro. Dia polisi udah nggak ada. Buat Jaro kali kemana itu dia? Gawat ini mah, gua mau kabur kemana ini? Cobalah gua cari buat Jaro dulu. Masya Allah, lu ngapain? Nggak dibohong, kita nggak dibohong. Gua mau minta tolong juga sama siapa? Nggak ada orang. Ada orang sama sekali. Nah, gua bilangin bapak gua aja lah. Gua ngeri nggak ada orang. Waalaikumsalam. Dih, kan balik lagi lu. Ini kenapa lu apa ngos-ngosan begini? Emang ada apa? Pak, nu di kebun ada yang pingsan apa mayat kali? Ini kan, kan bapak mencari situ, ya kagak ada apa-apa. Kagak percayaan, coba lu bapak lihat. Nih, ayo coba ya. Lihat. Nu, Pak, nu. Bener kan, Pak? Gimana ini gua? Gimana ini gua? Kenapa, Dek? Nggak bisa kayak gini. Anda siapa? Apa? Sebelum ini saya ada di mana, Pak? Ini mah di Kalimati. Emang ada dari mana, Dek? Rodokong, Pak. Eh, buset. Nanti itu mah jauh jasa. Kok pernah ada yang bisa jadi begini? Kamu kenapa? Tadi ada yang ngejahitin saya. Terus kaki saya diserampang. Terus saya kesakitan. Sampai saya pingsan di mari. Terus saya nggak tahu ini ada di mana. Allah, udah deh. Kemudian ikut ke rumah bapak ya. Daripada begini, pingsan. Udah mendingan adek ikut ke rumah bapak dah. Ya, makasih, Pak. Ayo sama kita. Ini deh rumah bapak. Ya, udah mendingan adek sini aja dulu ya, beristirahat. Ya, Pak. Makasih, Pak. Kenalin, saya Pak Iwan dan ini anak saya namanya Ica. Iya, Pak. Nama saya Jarok. Oh, ini putri Bapak. Iya, Namanya siapa, Neng? Saya. Ica. Wih, cakep juga namanya ya, Ica. Maaf, Pak. Saya udah ngerepotin. Iya, Pak. Makasih. Saya udah ngerepotin ke rumah Bapak. Ya nggak apa-apa. Tadi anak gua nggak sengaja ngeliat lu ngegelepak ke kebun. Ya kira mah mayat ayah kali mah. Ya niatnya mah emang lagi gua suruh mau ngambil kayu. Niatnya mah tadi. Udah, mendingan lu istirahat dulu di mari ya. Kalau lu pengen apa-apa, udah ngomong aja. Gak usah malu-malu udah. Ngapain Pak? Ngapain rumah sendiri ya? Ya, Cak, mendingan lu ke kebun dah, ambil kayu lagi. Iya deh, Pak. Ica, ke kebun dulu. Ya. Assalamualaikum. Hati-hati ya. Iya. Salam. Udah lu, istirahat dulu ya di mari ya. Apa mau minum? Gua ambil air dulu ya. Pak, nggak usah repot-repot. Saya udah istirahat di sini, gue udah alhamdulillah. Gua tinggal dulu ya ke dalam ya. Iya, Pak. Ya kalau pengen apa-apa, beroin gua ya ya. Iya, Pak. Ini salah satu tempat buat gue sembunyi dari kejaran polisi. Yang penting Pak Iwan jangan sampai tahu sama anaknya kalau gue jadi buronan polisi. Gua untuk sementara tinggal di Kalimati ini dulu. Setelah polisi udah nggak mencari gue, barulah gue balik lagi ke Rawodokong. Pak Iwan, Pak Iwan, Pak, Ya, ada apa? saya mau istirahat di dalam. Oh. Apakah saya boleh, Pak? Iya dah, silakan. Kalau bisa di dalam ya. Thank